Wano we mulaba Kabaale. Abantu basena amafuta, emmotoka y'amafuta egudde, batugambye badde eva Kenya ng'egenda Kigali, Rwanda. Abo bonna n'ebidomola bye mulaba balinze kwesenera ku mafuta. Batudukanya tebagala tujeho ku mafuta ate nga babawa sente za bwerere kati ffe tebagala tutwale ku mafuta ngo tetulina sente. Wasikiri anachukua pesa. Mimi hapa sasa anachukua 52. 50,000. Alafu anatufala wanatoka. Ndio wewe mwenyewe anapenda kusema na acha huyo nani? Acha huyo. Hapa kila mtu anachukua kwake pesa.